my channel Wajib. Kali ini aku lagi buang sampah. Kegiatan baru Cinere agar yang ini buang sampah. Terus nanti acaranya habis buang sampah aku mau jalan-jalan sama teman-teman, mau beli bakso. Taruh itu aku badek. Oh, melase cah. Mak Tiri, kadung menang jopo Mak Tiri. Awakmu sumpah sak kerdas kulkas. Ada marah. Nanti jangan follow aku keluar badan ya. Coba ya. Tak percaya nek aku buang sampah. Buang sampah. Kamu. Iya, aku gak seneng tapi oke meneh timbangane. Hai guys, aku iki tuku tahu baduk. Dan ini sup kita hari ini, bukan mention. Apa jenengnya, Mbak? Idang. Loh, aku mau pesennya kan aku ora tahu. Aku gorengan. Kok aku njuk tahu?你不是在这里，妹妹？ Oh, ha. 看到一个什么？你不我要在这里 Tempura. 啊！ Aku ada tempurane, Mbak. Iki apa iki? Iki sebungkus. ayam, Ayam. Seperti ayam. cumi, cumi ayam. Jajan pula ayam. Itu cumi Yo, ya. aku ada tempurane pisan. Iya, cumi ora? Mau. Ada apa wis? 我只会讲两样了。 Mau tempura. 天妇罗还有 Oh 什 ya. 么 Oh, mau. 这样就好了，啊？这样就好了。天妇罗一份就好。啊好，等一下哈。 Emang等一 doyan. 下，我给你放下，放这里。等一下。 Mbak, iku enak iku. Ini Tapi aku wis ono nang omah. Akeh apa Siti? 多多少一点点。够了，一点点。多少了你？ Lah teko. Sabungkus iki akeh apa Siti? Lah ini panganan ya. Panganan Siti tuh kurang ya. Oh, gue jadi kalah. Wih, kena kutil. 骗了。骗了够了。 Di sini tempat orang jualan goreng-gorengan segala macam yang ada. Gorengan orang Taiwan sih. Si Kucurut lagi pesen tempura. Aku maunya cuma tempura, soalnya di sana beli tahu goreng alias tahu baduk. Halo guys, ini seperti biasa tahu baduk, tahu bosok. Tahu baduk, tahu bosok. Kalau ini namanya apa, Mbak? Hidang. Kita tak majikan. Tak pemajikan. Yoi kentang. Oh, yoi kentang. Ini guys, ini namanya tempura. Orang sini ngasih nama tempura. Oh, McLancy. Tempura. Tempura ini rasanya kenul-kenul. Rasanya kenul-kenul. Cocok untuk orang yang nggak punya gigi seperti aku. Jadi kenul-kenul. Enak. Bunyinya nih, Mbak. Apa? Enggak boleh nang kono atos. Enggak, ini Bu. Ini tadi tempurane tak cemplungno kene. Sorry pemirsa. Sorry pemirsa. Manune tak cemplungno kene. Wonge penasaran liwat nang mburi iki bose. Enggak apa, pedes banget. Iki pas nganu. Lah lho. Asin. Iki pas mericone ya udah sih. Halain joko ndukure. Kok kemaruk sih lah? Kali ini kemaruk. Lama sih mati lagi.
wong iki dene ana sing ngintip. Ana sing ngintip, ana sing subscribe. Jangan lupa share, keliru. Jangan lupa subscribe, like, and komentar, and share. Cengingisan, lho kok ae wong iki cengingisan. Emang aku salah ngomong? Subscribe, like, and komentar, and share. Seneng. Terciduk. Nek dandan niku sing ayu aja sing kaya wong iki koclok. Oplok. Nggak sengaja apa yang rambutku tak pikirin ini. Jaga mau stres, gue jaga cuma aku maneh. Artis andalan dari ini aku bener kapok orang rekam begini. Lah justru sing kayak ngene iki sing lucu. Kalau kita dandani ayu-ayu kayak iki. Iki nek dandan ayu nek metu orang menandakan kalau dia itu babu. Tapi kalau saya, apa anake wae? Karena memang babu-babu itu enggak boleh cantik. Kalau cantik kok pasti kan seneng. Kok ngemes ya to ya kayak mangan to. Aku ya sini kok nahan untuk loro jem. Wanita. Aduh sama ini lagi. Lagi ke sini. Oke, dia aku keluarkan. Habis makan semangkok, sepiring, terus sebungkus tempura, tahu sama sop. Aku udah dadah. Bye. Oke. Aku sekarang acaranya mau pulang. Jangan lupa ya subscribe, like, comment. See you. Sampai jumpa di video aku selanjutnya. Bye bye.